Kardom, don marli atum. Lasi pini neli nanglitum angno puthot apor keme longthusi vangthulo. Lasi pini neli nanglitum pen kachethan ponji alam abangke lalo je divide and rule. Lasi divide and rule ke ilitum class 1, class 2 pen sitame itum porhi pon longlo, lapen charli pon longbomlo. Lake komat atum a-policy lo ma pulo tangte British atum a-policy. Si British atum a-policy si non pini arni an sitame India along sitame nangsuli bom. Lapen ke ilitum aphan sitame divide and rule a-policy pensi nangthak bom. Si labangso aputhak si neli asapso nanglitum pen chethan ponji. Lasi ilitum charju dam sinang. Ilitum Arleng atum akitap ke porhi longbomlo, bihek thihek pen sitame lapen non thedu sarung an sitame ilitum hala angkur lapen a-meaning athepi alam itum buji damlo ma, mate chini damlo ma. Lasi ilitum chini damsi keme. Lasi British atum ke 1600 aningkan pensi dak India along vanglo business aphan. Alanglitum India along kevang ke kopi aphan lo tangte business di, mosola nangkejor, ason ason cotton textile, lahai ahormu nangkejor, nangkachojor, nangkacholang pensi kevang. Pini arni ilitum Karbi Anglong along le kengsang vo-ik atum nangkeplengtir ason thakthak. Alanglitum sitame lapu nangkechojor aphansi kevang. Nangkechojor pen ajok alanglitum vanglo, lapen dobom dobom pen ajok alanglitum methang a-company chepinchonglo, chesemarlo. Lasi neli pading-o-elo, lapu pathihek hek pensi than ponpo. Lasi alanglitum vang pen dak mena company nangche-set up lo je East India Company pusi alanglitum amen chi-ir ponlo. Halabangso ahut ke ili India aso atum sitame je ili Karbi aso atum akilu asonthot lang apotsi halabangso ahut British atum chongthui roplo. Alanglitum la ahokpet akevang ke mosola nangkejor aphan lok le kevang kali. Alanglitum chini je Bharat adet along ke jati dopik, jat jat ajati dopik apotsi alanglitum akemang akaprek pensi kevang. Setame nangkelut kecheng-i ke alanglitum chojor cholang pen. Aphi abang ke alanglitum chojor cholang pen pu pen sitame chethanlo. East India Company nang-set up lo, nang-build lo, nangchekimlo, nangpangchenglo. Lasi East India Company nangkimdet pen alanglitum kopisi keklemlo ma pulo tangte mena sepahi kepinchong pangchenglo. Lasi halabangso ahut alanglitum mena sepahi kepinchong-i ke pi aphan lo tangte, ilitum aphan nangkeparaiji aphan di pusi alanglitum pulo, company kepalangji aphan, kaparaikomji aphan pusi alanglitum pubomlo pulo. Setame alanglitum la anchot ma si pute labangso company kaprek kaprek a-state, India state along sitame alanglitum pangdang bomlo. Lapen ke alanglitum sepahi aphai sitame pabat bomlo. Pabat bom, pabat bom pen thik aphi abang ke alanglitum mena ajakong dokoklo je, mena India dak kedo arecho barim atum sitame kachedanji ajakong dokoklo alanglitum pen ajok. Labangso pen ajoksi alanglitum along sepahi do-olo apotsi alanglitum aphi abang ke recho recho hian ron kachedan uplo tangte alanglitum si chejokdundet titilo. Athe India along ke non ili Karbi atum le ning isi kave asonthotlo halabangso ahut ke. Apotsi recho recho hian chelang seletpo. Alanglitum recho recho hian athe itum India along ke state kaprek, det state tin si amonit kaprek. Apotsi arecho sitame kaprek. Lapen ajok isi a-state pen akaprek a-state lapusi chelang seletpo, ron chethurpo. Halabangso apor ahut lo pulo tangte, East India Company pen a-contract chetokdet. Di, nanglitum asepahi la-an nangpidunnon, alar abang ke neli nanglitum akopi ma nangketoi, nanglitum nangkethan aling neli klempo pupo. East India Company atum abang pisi klempo pulo tangte alanglitum abang nelitum aphan la-an tangka nangpiji, nangpi nangji, lapen tax nangpi nangji, lapusi ason ason a-condition pa-ongrutlo. Lapen ajoksi halatum sitame kehai si kenang pupo, contract sign undetpo, pu aphi lo pulo tangte ron chedan pidunpo, haidetpo, laso arecho ke akeng pakrum dokok pum ke. Thik lapuson thakthak. Lasi itum langdam-etlo pulo tangte divide and rule a-policy ke kipusi joike. Lapen itum charli plapla lo pulo tangte athak lang pang nangnak. Setame arlo abang ke lake deep meaning di, arlo abang ke itum aphan kopilo pulo tangte angton dak ekdom angkang hepik. Lasi halabangso ahut itum mo pen sitame chethanlo je mosola nangkejor chot pensi vanglo. Setame aphi abang ke alanglitum politically engaged det. Athe itum kadokave sitame chini. Lapen alanglitum ha kecheng pensi alanglitum ke nang-study-et si kevang. Je India along ke religious mate aron Hindu, Christian, Muslim angton dopet. Lapen ke isi abang ke alangtum chini je India along ke monit atum ajati kaprek kaprek, upper caste, lower caste, lapen ke lapuson thakthak si, cheprekjam cheprekjam pen kachingvoi adet pen apotsi alanglitum mathalo, kedo damji mate ke-rule damji joikeji pusi mathalo. Lason thakthak si ili pini Karbi Anglong along sitame lapuson thakthak si ilitum adet unrest mate padoso joji aphan ke lapuson si ilitum aphan sorkar atum setame nanglibom. Lasi halabangso divide and rule, halabangso si jutkoklo ma pu lapu kali. Pini arni an sitame ladak si itum government atum setame labangso a-policy pensi nangklembom lapen nang-rule bom. Ilitum chelangdamlonang. North East along sitame itum langdamlo tangte jati kaprek kaprek do, lapen ke religion kaprek kaprek do, dak Hindu, Muslim, Christian do, Angton do, lapen Honghari do. Thik lapuson thakthak si non ilitum Karbi Anglong along sitame, itum Karbi Anglong along sitame chelangdamlo pulo tangte dopik. Itum Karbi atum angbong sitame Christian do, Honghari do, Hindu do, dak ako bang kingsang aso atum sitame nangdodun, Muslim do, Angton do. Lapusi ilitum along kopusonsi unrest padosojoji ma pulo tangte alanglitum ke divide and rule policy pensi nangklembomlo. Je ilitum Karbi atum jongsi, ilitum jongsi ning isi dolo pulo tangte alanglitum nangke-rule-ji sungpik hangjangji. Lapusi ilitum aphan kopusonsi ning isi kapavedetpo ma pulo tangte ilitum aphan politically sitame ilitum aphan nangthakdun pangchenglo. Dei, aphrang ahut ke ilitum langdamlo pulo tangte ASDC ahut ke ilitum ning isi dothip, ning isi apotsi ilitum aphan nangchor parki dop ta un-e. Sitame laso pen ajok alanglitum mathalo je latum aphan ning isi jongsi bibomlo pulo tangte ilitum aphan ke alanglitum nang-rule longledetpo. Labangso pen ajok alangtum politically sitame ason ason akam nangklemlo, ilitum aphan nangthaklo, ason ason politics nangklemlo. Lapen ilitum along religion alam pen sitame, Hindu, Christian, Honghari alam pen sitame ilitum angbong ning isi kapavedetji aphan nangklemlo. Lapen ke la chethan dam-etlo pulo tangte dopik. Lapen ke isi abang ke main points abang ke lalo je, penang an lake government pen kalidet athek, penang an dei atum, penang an ajati atum, ili Karbi pen akaprek ajati atum kopusonsi latum angbong ning kangsam, ning isi kapavedetpo ma pu abidi abang ke alanglitum lahenlo je riso ejang atum aphan kapahingno, la sitame isonlo. Athe alanglitum a-policy ke lahenlo je kali pulo tangte mo ilitum Karbi atum methang adet chelonglokpo, ning isi dopo, methang che-rule longlokpo, lapen bang kingsang aso nangchelongledetpo pu akematha pen. Lasi alanglitum pipisi klemlo ma pulo tangte alangtum smuggling korilo. Dei, Karbi ariso nimso atum aphan kapacharli anat kapatikukji pulo tangte isi ke lahenlo smuggling, dei, drugs. Lasi alanglitum adet kaprek kaprek pen non sitame arnivang sitame Karbi Anglong ke ilitum theklong lapen nep kenep thekdun long drugs nangke-supply. Lasi lahai drugs ke konatsi Karbi Anglong kevan ke komat atum aphan ma te bang kingsang aso aphan kalilo lake. Ilitum Karbi atum aphan, Karbi hiyan angbong aphan itumsi chejorpo, chenampo, chopo, methang methang chephanghopo, kacharli anat tikukdunpo. Lapen labangso a-drugs kecho pen ajok itum aphu kam pipepo, aphu henopo, khei kachinghon angthek avepo, dak pensi ilitum lahin lahin pran charmutpo, lahenlo. Lapen ke lapuson thakthak si alanglitum ke isi ason ason weapon, risim kangtang sitame nang-supplypo, itum aphan nangchojorpo, lahai henlo. Lahai pen lo pulo tangte ilitum adet along ke konatsi ning kangsam dolang. Athe alanglitum chini pame. Itum la jongsi, lahai jongsi endunlo pulo tangte, chodunlo lapen namdunlo pulo tangte, itum adet along ke lake ning kangsam ke avevekpo, paphidunvekpo. Halabangso ahut sitame British atum sitame lasonthotlo keklem. Je kani punon, ajat punon, kani ke lake isi drugs asonlo, hako kani pulo sitame non ke drugs pulo. Hala kani kecho sitame lapuson thakthaklo. Pi aphan ma pulo tangte monit atum aphan aphu kapahenoji aphan. Son thakthak si non ili Karbi atum along sitame aphu kapahenoji aphan, riso ejang atum aphan kapatikukji aphan nangklembomlo. Lapen ilitum chethek ta chetheklongbomlo result sitame. Lapen isi abang ke kopilo ma pulo tangte khei pen khei hiyan angbong ron kapachethur, la sitame isilo. Itum North East along ke tribes dopik, a-tribes do. Lasi la tribes angbong ron kapachethur sitame hala middleman angbong nangkachejok atum abang dodunkoklo. Athe pi apot ma pulo tangte itum khei khei hiyan jongsi chinghonlo pulo tangte alanglitum nang-rule un-elo. Lapusi alanglitum khei khei kacharvo angbong sitame alanglitum angbong nangchejokdunpo, ilitum aphan lahin lahin nangpachitingkhengpo. Athe itum langdamlo pulo tangte, dei, lapu pu jongsi itum chedan pangchenglo pulo tangte angbong nangchejokdun atum ke joipik hangjanglo. Lapu aphan ta panukson dam-e, dei, apran armut dam-e, pu aphan ta apran armut dam-e. Lapen pu aphan jongsi panahoklo pulo tangte pu atum abang mathapo, halatum si nangtengkhenglo. Hapu atum aphan jongsi panahoklo pulo tangte halatum abang ta mathapo, latum si nangtengkhenglo pu pen ajok ansose labangso amei angkang amei ade thepo. Lahenlo. Lapen ke isi langdamlo pulo tangte itum aphan religious pen, Hindu Christian pen. Lasi non itum Karbi atum along sitame nangklangbomlo je, lake Hindu, lake Christian, lake Honghari pu labangso alam nangklangbomlo. Lapen labangso pen ajok ilitum lahin lahin ke kachiputot, lapen ke kachelangselet, kachelang un-e, lapen kachitengkheng sitame nangdokoklo. Lasi mo aphi pijo pijo pen ke ilitum kevangjilang arni ke la aron alam pen sitame itum Karbi Karbi khei hiyan si ron nangchethur nangkok ta thek. Kedamtang aningkan sitame itum thekdun longlo. Nelitum sitame halabangso ke bikrai lang, dei, ASDC KASCOM ahut sitame Karbi Karbi khei khei hiyan si ron nangchethurlo. Lapen la penang an atum ke apran dam nanglo, lapen penang an ke kanahok dolo. Lasi halahai ke kopi a-policy lo ma pulo tangte lake Glangdam-etlo tangte government a-policy lo, pilo ma te divide and rule a-policy. Hala British atum le ke-en bom a-policy si non ilitum Karbi Anglong sitame nang-apply bomlo. Lapen ajoksi ilitum khei kachinghon angthek avedetlo, lapen khei khei hian angbongsi ro chethurdamlo. Lasi langdam-etlo pulo tangte labangso divide and rule ke inglang pang sitame arlo langdam-etlo tangte det ke labangso divide and rule pensi chobom lapen khei sitame vir-ibom lahenlo. Lasi ilitum labangso divide and rule aphan langdam pame, munthidam pame nangji, ilitum ingho pen pabar chotche ra. Ilitum labangso divide and rule aphan kaheno dak along ke ilitum kekhang dunji aphan itum klempon nangji. Lapen thek pulo tangte ilitum divide and rule a-policy ke ilitum methang atum sitame, Karbi atum sitame enpon me. Kopuson ma pulo tangte ilitum Karbi Anglong along sitame langdamlo pulo tangte pini arni ke kengsang aso nangdopik hangyanglo. Lasi lahai akengsang aso atum aphan ilitum ta divide and rule a-policy pen ninghang pulo tangte thak un. Si neli la-an abang ke pudamdetlo, lake nanglitum si chinilo. Apotsi neli alamthe abang ke la-ansi pajut ponkokpo.